L'impuissance complice de l'Europe face à Gaza et à la RDC. Il est des silences qui résonnent plus fort que les bombes, des regards détournés qui pèsent plus lourd que les armes. Tandis que Gaza s'embrase sous des bombardements incessants et que la République démocratique du Congo s'enfonce dans une guerre oubliée, la communauté européenne, si prompte à prêcher les droits de l'homme, vacille entre impuissance et hypocrisie. Deux poids, deux silences. À Gaza, les immeubles s'effondrent, mais c'est l'humanité qu'on déloge. Les civils, femmes, enfants, vieillards, n'ont pour seule faute que d'exister au mauvais endroit. Les condamnations internationales pleuvent, aussi vite que les assiettes des survivants. On parle de droit international, mais ce droit reste un fantôme, invoqué quand il arrange, oublié quand il dérange. En RDC, c'est une tragédie sourde. Plus de 6 millions de morts depuis 2 décennies. Des chiffres qui défient l'entendement, mais qui n'émeuvent plus personne. Les conflits pour le coltan, l'or, le cobalt, ces minerais qui alimentent nos smartphones et nos voitures électriques continuent de broyer des vies dans une indifférence glaciale, si ce n'est les quelques prises de parole dénonçant les choses, juste pour se donner bonne conscience. Il ne faudrait pas vexer les multinationales et les corrompus de part et d'autre. Une vie dans ces régions du monde ne vaut rien dans la balance géopolitique mondiale. L'hypocrisie au grand jour. L'Europe se veut la championne des droits humains, mais sa morale est à géométrie variable. Elle condamne certains régimes et en caresse d'autres. Elle s'indigne pour l'Ukraine, mais balbutie quand il s'agit de Gaza. Elle finance des programmes humanitaires en RDC, tout en laissant des multinationales piller les ressources qui alimentent la guerre. L'Europe applaudit la démocratie quand elle fleurit sur des sols qui ne menacent pas ses intérêts. Mais les terres meurtries de Gaza et du Kivu, la démocratie n'est qu'un concept lointain, balayé par des intérêts économiques et des alliances stratégiques. Assez de mots creux. La paix ne s'achète pas avec des promesses diplomatiques, ni avec des appels à la retenue lancés du haut de tribunes confortables. Elle exige du courage politique, de l'honnêteté morale et surtout de la cohérence. Que vaut une communauté qui prêche la justice tout en tolérant l'injustice? Que vaut une Europe qui prône la paix tout en vendant des armes à ceux qui alimentent ces guerres? Il est temps de briser ce double langage, de cesser d'être complice par notre inaction, de reconnaître que la souffrance d'un enfant de Gaza ou du Kivu pèse autant que celle d'un enfant de Paris ou de Bruxelles. L'humanité ne se divise pas en zones d'intérêt, elle ne se mesure pas en barils de pétrole, en tonnes de coltan ou en alliances militaires. Tant que nous accepterons ces drames comme des fatalités lointaines, c'est notre propre humanité que nous perdrons, morceau par morceau. L'Europe a le choix. Rester spectatrice ou redevenir actrice d'une justice mondiale, sans filtre ni préférence. L'heure n'est plus à l'indignation polie, l'heure est au sursaut moral. Car une injustice tolérée quelque part est une menace pour la justice partout.